Bayat zehri takıp fırlatıyor oku. Ama tanıştırayım, kendisi pan zehrim olur. Dilimde azdır belki, yüreğimde dolu. Ne grisi kirpikleri aşkın 50 ton. Fakat sarılmamış rüzgarlara gonca gibi özlemim ve bir sarayın delisine hasret dolursun. Bu şarkı değil de yüreğime iğne ile tutturduğun hasretinin kasvet panosu. Ne ben kurdum ne sen avımda kuzusun. Görmeme engel bu can buğusu. Kıyamam gözlerine dolabilecek denizlere. Var git yoluna, ben de kaybolursun.